Hepa, ipi a kapat a, ipi a kachai diu hitam. Israel a um nachate, natute chengin ngailutna le lhahna thu kahin thot uve. Kanu nachate le natuten kahin it lheh uve, kahin ngai uve, kahin lungset uve. Hinlah leiset kikhenna gam a ache masa, ache nukha aum bangin, tunin ache masa nahitai, Hepa. Tuni nikho hin leiset mihing phalna hile chenai pon nate, hinlah hasemin ama koma choldo dia deilhen changjoh nahitai, mi vangpha chungnung nahi e, Hepa. Hepa, insung, khosung, namsung a mi manlu le mi tam, mi mantam nahi ahi e. Insunga hi tua koi in nadinmun ahin khel ding hitam. Nachate nadinmun tuh jou ding kaum naipouve, Hepa. Nachate hi thalheng vai in kaum uve, Hepa. Mipa nunnem, phatna a bulhingset, ngailutna le lungneng tah a vaihom, phatna alom lom a nei, hung phal tah a vaihom jing. Tuni nikho a na mitzvah boldoh tamtah, phatna le lolhinna atamin atamin seiseng lou aumin ahi. Naboldoh lah a thupi pen le, naboldoh lah a thupi pen chu nachate li jen Israel gamtheng neisolut u hi aloupi in athupi lheh jingin ahi. Hepa, hasemin leiset a nahinsol chun mihing nahi a pat in duty, mopohna, natohna toh nahinsol tha ahin. Nabol ding jouse nachaisuh a kicholdo nahitan ahi. Insunga ana che masa kapu, kapi, kapa, kagang le kagangte toh kimuto ding nahi ahitan. Keiho insung mite jouse din shalom eina tipeh uvin. Hepa, tuni nikho a kikhen ihitauve, hinlah tikhia methim ni le kimuto kit diu ahi e. Gan Eden a konin naji nachate le natute, insung mite le nanam mite ho din taona neihin neipeh jing uvin. Hepa, nachate keiho hin, katuteu, kachateu, natute ho hi nangin neikhoukhah bang uvin, kakhoukhah doh theina diuvin vang neihin boh jingun. Hashem koma neitaopeh jingun o, Hepa, vana konin nadalhahna angkoi kanu alunglitna le alungmon theina dingin Hashem a konin taona hin neipeh jingin. Kakap jing pouve, lunglai gil ana dihset e. Leiset a che masa anukha um bangin, tunin Israel a um nachate, natute hon agamtheng nangailut tah Jerusalem khopi a konin kahin lhadoh uve. Lungmong selin tikhia methim thokitna dingin kicholdo tan, Hepa. Tunin keima Jeikhongam President. Lekha hung kihom chun, atamjo imu tauvin. Keiho hi ucha pasal thum le numei khat kahiuvin. Kapa le ka u, alen pen chun 2007 to 2012 chun eina dalha tauvin. Nikum September chun kanun eina dalha kit un. Tuchung kijom thila ka un eidalha u hi lungjin khoisat um lheh jeng tan ahi. Kamasanga houlim hon ahin sei ta diu kagingchan. Ka u Benny hin kum 7 kum 8 masang chun BP toh diabetes sangtah ana nei in. Hiche chungchon chun kum phabep masang chun lungchang natna hin ahin phakit tan ahi. January 24 chun, lungchang natna jeh in RIMS Hospital ana polut uvin. RIMS a chun phatea jen ding manchah neilou jeh un, Sky Hospital ana jon kit un, hiche chun ICU a ana koi un ahi. Alungchang a chu stent to ding ngaicha ahin, ahinla, BP le diabetes asan be jeh chun, hiteni suhnemna ding chun phat chomkhat ana jen un ahile, hichan hi ina lhung tauvin. Keiho lunggel a chu themkhat ahung damkang lele ahile, Delhi langa kipusuh intin, kijen nante ti toh gon kan, an kinei in, hetman lou a eidalhah jeng ahi. Pathen program joh ahi tia kilhep bi kalval sei ding abei hel jeng ahi. Thina kiti ahi, mihem dingin thohhah pen ahi, ti sei louva hetsa ahi. Ahinla, hinkho hi Pathen in simtoh sa koi hin, hiche phat tep chu alhin teng le, itahsa uva alhagao neocha akoi hi ama koma kile kit ji ahitai. Sah le lhang chule muntina kon ka u ngailutna jal a gim le chol thoh a pan nalah nau chunga seijou lou kipana kahin phongdoh e. Hospital a kon alungdamsa pohdoh nahihen, lamkah a vaidon nahihen, in muna vailhun nahihen, chule ken kahe jou pon, chule artist loi chom chom, Facebook, WhatsApp, newspaper, chule vannoiya social media lah a ajaphachan, chule taona a eigeldoh, ana geldoh jouse chunga insung mite thakhen kipa thu kahin sei e. Chule Delhi tulpia aloi agol, chule sopi u le nao hon jong eihung lhamon nau chunga Vengnom Haosapi, chule authority ho lunggel thei jeh a houpi thei hita hijongle ka u melmu thei a ka um jeh in achunga kipa thu kasei kit e. Achunga thilpha nabol ho Pathen in ale tamtah in phatthei boh tahen.